Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн тата Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем Атӑл леш енче пулчӗҫ. Унта инфратытӑм мӗнле аталаннине хак пачӗҫ. Парламентарисем Сосновка поселокӗнчи ача-пӑча лапамӗпе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Вӑйӑ лапамӗ ача сассипе кӗрлесе тӑрать. Кунта ҫӗнӗ йышши тренажерсем вырнаҫтарнӑ хӑтлӑх тирпей-илем кӳнӗ. Халӗ кунта сывлӑха ҫирӗплетме Атӑл леш енчи пур поселокран та килеҫҫӗ-мӗн. Хальлӗхе Атӑл леш енче кунашкал ҫичӗ ача-пӑча лапамӗ пур. Вӗсенчен чылайӑшне юлашки виҫӗ ҫулта юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫуралакансен йышӗ ӳсет кунта. Ҫавӑнпа та Атӑл леш енне вӑйӑ лапамӗсене туллин тивӗҫтерес тӗлӗшпе хыснаран хушма укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес ҫул Атӑл леш енче ҫӗнӗ ача сачӗ те хута каймалла. Хулара пурӑнакансем те канмалли кунсенче кунта канма кӑмӑллаҫҫӗ. Вӑрманти таса сывлӑшпа, Атӑл шывӗпе киленме май пур. Анчах час-часах ҫак илеме канма килекенсем пӑсаҫҫӗ. Хӑйсем хыҫҫӑн ҫӳп-ҫап хӑвараҫҫӗ. Чӑн та, ҫут ҫанталӑка упрамаллине ӑнланакансем те пур. Чи пуҫаруллисем тирпей-илем кӳме хӑйсен ирӗкӗпе тухаҫҫӗ. Депутатсем Хум ача-пӑча лагерӗнче те пулса курчӗҫ. 55 ҫул ӗнтӗ вӑл хӑйӗн ытамне ачасене йыхӑрать. Тӳре-шарасем кунти юсава та хак пачӗҫ. Умра ӗҫлемелли пайтах-ха. Малашне Хум уйлӑха хӗлӗн-ҫӑвӑн ӗҫлемелле тӑвасшӑн.